everyone, today here we are finding a Christmas tree because Christmas is what you have close. In your hand. Christmas and this is city. The saw. We are gonna cut the tree with this and we are going there. And this now with I look this. This one not perfect. You look in this one only. Now and this now we try look what it is good size for tree. And this one on nimi in English on kuusipu. Ei ihan sopii kun ajattelee leuna siellä toisella. What you think? Yes. It looks quite. We are setting this Christmas tree in one corner, and not, this should be not too fat. Not too fat. Slim side. Slim side. And now the Alexander boy edessä the video. See, no niin, Alexa. And this son. No niin. No niin, shoot shot. No niin. And this son try to take. No niin, shoot shot. Tämä kaunis puu. And this is beautiful. What's Patrick? I am thinking. No niin. Tässä on koristeita katsottu. No se ei ollut tämän kantamään, niin me luulen tässä on tarpeeksi havu. And this son try to do better in his life now. And first time to cut this t-shirt. Wow, hmm. And this good side, Anna Sahai and Patrick. He's now in this good side, and beautiful. Anna, I think Anna. And this, you want to clean this? Yes, we take this. Clean. Okay, and this last clean we can do near and the home. This, I want to take this in my hand. I shoot this. Nani, welcome to inside my home. Let's go. This tree for your kupu. Christmas time. Nani. Now we take this poo. Valo ala liikkoo, että oksa. Ala liikkoo, että. Älä puhu videosta. Mene. Jos kut non oli poika. Mitä? And now we saw some rubbish. English. Hei, tämä on vaalin, ei joulukuppu, suomalainen. And now testing to
Now we assembling this some Christmas trees leg. Yes, this is old, very old one, maybe 30 year old. This is some iron, and we can do the last connection inside. And now we take two inside home. And this and one. All the time when I set Christmas tree from outside to inside room temperature, it came so pleasant wooden smell. Yes. There is no clothes now. As a child, old kickflip. Joulupukki. Joulupukki. No heppa. So no, not very much in Nosken. Osa piti laittaa itse nää narut sen takia, koska niistä oli irronnut. Ei kannata laittaa näitä palloa niinku niin matalalle, että kissa saattaa ottaa ne. Tuo munkki, kukaan haluaa munkki? Thank you.
tää mummi tilaa pizzaa niinkö? Ei. Me ollaan sanoin, me ostetaan. Niin. Ei vielä laita sakko. It's raining tacos. I'm in a sky tacos. Me laitetaan tähän meidän joulukuuseen koristeita. On nähty tämmösiä joulupalloja ja tämmösiä. Ja no, toivottavasti sitten saadaan lahjoja. Minä ainakin haluan noin yhden 50 senttimetriä pitkän skuhimallumin. Ja mitä sinulla kädessä? Tämä oli tonttu. Tonttu. Onko hän voi puhua? Ei. Tämä näyttää siltä, että se silmä, että tämä on. No niin.